ushobora kwitanga imbere. None neza iyo nimeze ngasitwaye nagwishobora kuvuga ibitagora bikangwa n'amacumu n'amashambo y'abakonikoni. Itabaye nawe ushobora kwitanga imbere. Kundamazi. Amen. Amen. Pasa kundamazi. Oya subivuga ngo Imana y'intumwa n'abahanuzi yampishe mu mababa mugiye kivururu. Akanunguna ngo iyo ngimeze ng'abantu ntabwo ishobora kuvuga zitakora bikangwa n'amacumu cyangwa imiheto. Itabaye nawe ushobora kwitanga imbere. Nutahura iryo jambo babirangiye. Pasa ukijua hiyo neno ya vile tu utakosha maliza. Iyo ntimeze nk'abantu nabishobora kuvuga bitakora nikangwa n'amacumu cyangwa imiheto. Itabaye nawe ushobora kwitanga imbere. Uyu mwaka ni wawe, uyu mwaka ni wawe. 6:7 nasoma kwa Kiswahili. Kwa rehema na kweli uovu usafishwa, kwa kumcha Bwana watu hujiepusha na maovu. Njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Ikibazo sukumara umwaka mwisi. Hallelujah. Ikibazo sukumara umwaka ahubwo ikintu kinezeza Imana cyangwa isi ukuntu wewe isi yakumaranye umwaka wose. Wayihaye iki? Ulikuwa faida ulipatia nini? Hallelujah. Sinzi niba mwanahuye neza. Icho ni Kiswahili sinzi na mugitahura. Tatizo haiko kumaliza mwaka mdunia. Tatizo dunia na kumaliza na wewe mwaka mzima ulisaidia nini? Amen. Amen. Uleta wangapi kwa Yesu? Ulifanya nini? Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Iyo nimeze ng'abantu clavier gusa nabishobora kuvuga itagora ikangwa n'amacumu cyangwa imiheto. Itabaye nawe ushobora kwitanga imbere. Iyo nimeze ng'abantu itakora nikangwa n'amacumu cyangwa imiheto. Itabaye nawe ushobora kwitanga imbere. Iyo nimeze nk'abantu nabishobora kuvuga itakora nikangwa n'amacumu cyangwa amashambo y'abantu we. Itabaye nawe ushobora kwitanga imbere. None neza iyo nimeze ngasitwaye nagwishobora kuvuga ibitagora bikangwa n'amacumu n'amashambo y'abakonikoni. Itabaye nawe ushobora kwitanga imbere. Kundamazi. Oya. Amen. Amen. Pasa kundamazi. Oya subivuga ngo Imana y'intumwa n'abahanuzi yampishe mu mababa mugiye kivururu. Akanunguna ngo iyo
imeze nk'abantu ntabwo ishobora kuvuga zitakora ikangwa n'amacumu cyangwa imiheto itabaye nawe ushobora kuitanga imbere. Nutahura iryo jambo babirangiye pasa. Ukijua hiyo neno ya vile tu utakosha maliza. Iyo ntimeze nk'abantu ntabwo ishobora kuvuga bitakora nikangwa n'amacumu cyangwa imiheto itabaye nawe ushobora kuitanga uyu mwaka wawe uyu mwaka wawe uko kabisa. Uyu mwaka wawe uyu mwaka wawe uyu mwaka wawe uyu mwaka wawe shuti yanje uyu mwaka wawe uyu mwaka watwe twese uyu mwaka wawe. Bwira umuntu mwegeranye mubwire ngo uyu mwaka uzakubera uwawe, uzahindura ibintu byinshi, uzagere kuri byinshi. Ibyo wabuze muri uyu mwaka uzabironke muri uyu mu izina rya Yesu. Uyu mwaka wawe, uyu mwaka wawe uyu mwaka wawe uyu mwaka wacu uyu mwaka wacu curanga amashara we acuranga iminota 2 hanyuma hari gikorwa tugiye gukora. Mes enfants aoras. The King of Glories.
ibice bitandatu umurongo wa 19. Sinzi ko hari uwahabonye. Luka 13:34 Luka. Gatatu 34. Luka ibice 13 umurongo wa 34. Bibiliya iravuze ngo ayi Yerusalemu Yerusalemu we wica abahanuzi ugatera amabuye abagutumweho, ni kangahe nashatse kubundikira abana bawe kuko inkoko ibundikira imishwi yayo mu mababa yayo, ntimunkundire. Subiramo. Bibiliya yavuze ngo ayi Yerusalemu Yerusalemu we wica abahanuzi ugatera amabuye abagutumweho. Yerusalemu wica abahanuzi hanyuma ugatera abagutumweho, Ni kangahe abo bose ukabatesha agaciro, ntubaheze umwanya ngo bumve. Komeza. Ni kangahe nashatse kubundikira abana bawe, Ni kangahe nashatse kubundikira abana kuko inkoko ibundikira imishwi yayo kuko inkoko ibundikira imishwi yayo mu mababa yayo, ntimunkundire. Dukomere ijambo ry'Imana amashimishe cyane. Ariko ni nkaho yari afite porogaramu nziza. Alo Murino, mureke gutoroka. turi hano Bwana sifiwe sana. Amen. turahava uko baririmbyi bose baririmbye. Buriya iyo umwana w'inkoko uri mu mababa ya nyina uba ufite umutekano. Ugira ibintu bitatu. Icyambere, nta gisiga cyo uhakura kandi kiba kiwurerekeje, kiza kirebera kure mu buryo cyo utora, ariko kubera nyina yarinze kandi inkoko yarindiye ku bana bayo, n'igisiga kiza kiyitinya. Bwana sifiwe sana. Amen. Icya kabiri, nta mvura iziwugeraho. Imvura izigwa umutekano uba ufite, nta mvura yowugeraho. Bwana sifiwe sana. Amen. Icya gatatu, nta zuba. Woba munsi y'amababa ukumva izuba? Nta zuba. Timoteyo ibice bitandatu Wa mbere cyangwa kabiri? Wa mbere ibice bibiri ibice bibiri n'urwandiko rwa kabiri ibice bibiri umurongo w'19. Timoteyo wa kabiri ibice bibiri umurongo w'19. w'19 rwa kabiri rwa Timoteyo ibice bibiri umurongo w'19. 19 haravuze ngo nyamara urufatiro rukomeye rw'Imana ruracyahagaze n'uyu munsi ruracyahagaze, rwanditseho ikimenyetso kandi ruriho ikimenyetso cyanditswe ngo Uwiteka azabe. Dukomere ijambo ry'Imana amashimishe cyane. Kandi ngo umuntu wese uvuga izina ry'Uwiteka, umuntu wese uvuga izina ry'Uwiteka ave mu bidatunganye. Amen. Dukomere ijambo ry'Imana amashimishe cyane. Gira ukwegereye ngo Uwiteka arakuzi. Akuzi uryamye nijoro, akuzi ubyutse mu gitondo, akuzi saa sita, akuzi umwaka ugiye kurangira, akuzi umwaka utangiye. Ayo niyo makuru. Curanga gato ya papa, curanga. Akubundikira uryamye, akubundikira ubyutse, akubundikira ugiye. Barasifuye sana. Amen. Kubundikirwa n'Uwiteka. Curanga gato hanyuma Bwana sifuye sana. Amen. Ndashimira ukusarira iyo bintu gabije bimwe byibagira ibindi.
ndashimira itorero Kanani Imana mu ijuru heza umugisha amen zantaramira hano ariko nari ntaraza kubwiriza hano umushumba mukuru hamwe nabo bafatkanyije ni inshuti zanje Imana ibaha umugisha amen abataramyi bose baje gutarama haraba imvura yabujije ariko mwebwe mwabashe kuza Imana mu ijuru bagirire neza amen Bwana sifiwe sana amen mwaramije muranezeza kabisa ikintu kiza gikora ku mutima w'Imana nukuramya Dawudi hari igitondo kimwe yabyutse abyuka amenye ko isanduka rigaruka muri Isiraheli ngo amare kumenya ayo makuru ngo ateguza imigwi 3 aravuga ngo muramye guhera saa 3 muramye gusa nta jambo ryavuze bararamya ngo bageze saa 6 abaramyi bazafu ngo barahaguruka bararamya ngo baramye nawe arinjira hagati atangira kuramya Bwana sifiwe sana amen atukuze babamire haleluya munyakire mwaramije muramfasha cyane siko Imana ihimbazwe cyane amen ngo baramye arababwira ngo ikintu mukoze azafu ikintu mukoze ngo mwebwe ministeri ya nimwe mubaye bakondagiteri bakuru bazayobora indirimbo ku mwaka wose w'igihugu kandi ngo amare nawe ngo afata ikoti ryiwe arashweka neza ngo ashweka umushuba ngo amare aracebura ngo arasimba ngo asimba Imana ngo yamivuga ibintu 3 iramubwira ngo Dawu ukuntu uramishe ngo izina ryawe ntirizibagirana ku isi haleluya atukuze babamire ngo ntabwo izina ryawe rizigera ryibagirana aravuga ati basha ni mucurange hari uko Imana imbwiye ngo basubire gusubizamo igisirimbo ngo Imana yamimubwira ngo kenshi uzucumura cyane ngo ariko ngo ushireho imbabazi za reserve amen we noneho tukazumpurukaho ngo mpuruke ngo uvuge ngo Mana urabona nacumuye ngo ngushire reserve murayizi reserve musobanura abakecuru reserve imbabazi za reserve ku ruhande imushirira izindi imbabazi zo ku ruhande irazibika kereke irazibika ku ruhande izo ngizo zizoza zikubabarira utarangeraho Diweze Imana asante tukanegure kuramya Imana umushumba Imana mu ijuru muheze umugisha amen Bwana sifiwe sana amen kuko ngo Mikali yarebeye mu idirisha gutya aravuga ngo uriya mugabo noneho ngo yikojeje isoni icyuya kiramurenze kugeraho yikoze isoni kweri ariko ngo aramubwira ngo nukuri sinoreka gusirimbira Imana yanje yakuye so ku ngoma ikanshiraho aravuga ngo sinoreka gusirimbira Imana yanje ngo kuko yankoreye ikintu gikomeye aramubwira ngo kubera uneguye kino kintu Mika ngo no kuzara Mikali yapfuye atazaye kubera gusa yacokoye abarami afata byaye gira ukwegereye ngo ureke gucokora abarami Come on,
kubundikirwa n'Imana. Nifuza kuba mu bikari byawe, nifuza kuba mu nzu yawe. Yesu murinzi mikoro. Kugira ngo nduke umutima nzabane nawe akaramata. Kugira ngo nduke umutima nzabane nawe akaramata. Yesu yaje aza afite umutwaro kandi yaje akurikiye kugira ngo aducungure twebwe. Isiraheli nayo yari mu kaga gakomeye, yaribuze umwana, yaribuze uyigendera. Yesu ngo aseruka ku marembo abura ngo umuntu n'umwe ushobora kumwakira. Agituruka ku marembo ngo ntibamenya ko Mesi yashitse, ngo arebe umurwa wa Isiraheli wa Yerusalemu. Aravuga ngo yemwe banyesiraheli, ngo Uwiteka yaje arababundikira. Kandi ngo amare kubabundikira, ngo yaje abundikira ngo nk'uko inkoko ibashe kubundikira abana bayo, ngo ariko ntimwayitahura. Imana ihimbazwe cyane. Ayimidiwe babamire. Haleluya. Twebwe twari bande kugira ngo tubashe gushyikirwa nako gakiza. Imana ihimbazwe cyane. Haleluya. Twari kure cyane y'amasezerano. Umuririmbyi aravuga ngo twari kure, twari twigijwe hafi n'amaraso ya Yesu. Ayo niyo yadukuriye natwe ngo aratwigeza. Kandi yaravuze aravuga ngo mwebwe benshi ngo ntibanyumvishije, niyo mpamvu ngo yahindukiye ngo ahindukira abanyamahanga nabo. Natwe gatuba tuboneyemo. Aravuga ngo igihe jewe mutanyumvishije, ngo reka ndebe amahanga nayo abashe kunyumva. Imana ihimbazwe cyane. Amen. Atukuze babamire. Haleluya. Imana yarakurinze umwaka urarangiye, watambutse mu bihe byinshi cyane, ariko Uwiteka yarakubundikiriye. Amen. Bwana sifiwe sana. Amen. Mu gitondo na nimugoroba ni byinshi watagamo, ibyahigaga ubuzima bwawe ni byinshi, ariko Uwiteka yarakubundikiriye. Timoteyo yamavuga gute? Yamavuga ngo bene data, ngo urufatiro rw'Imana ruracyahagaze, kandi ngo rwanditseho ikimenyetso ngo Uwiteka azabiba. Bwira ukagire ngo Uwiteka arakuzi. Murebe mu maso mubwire ngo Uwiteka arakuzi cyane. Tuweze Imana cyo. Haleluya. Perso kwishirwa tofu ikivuga pase. Ivuga ngo abantu bararusha n'ibintu birarusha, abantu bose n'umuruho. Kandi gisege cyo kwemeza umuntu mu ikanisa ararusha, imuhira ararusha, gusa abantu bararusha. Barasifesa. Amen. Salomo yamavuga aravuga ngo ibintu byose, usome igice cya 2 hari uravuga ngo ibintu byose ngo birarusha. Ngo nasanze yamavuga yamashiraho akarefuri, aravuga ngo nasanze ngo ari nko kwiruka ngo inyuma y'umuyaga. Uziruka inyuma ni ngo kwiruka inyuma y'umuyaga. Inyuma y'umuyaga. Kandi yamavuga ngo ivy'ubwenge ngo narabishakishije mbijamo, ngo ivy'ubutunzi ngo nari mbufite. Yaravuze ngo nararushe ngo shakisha n'ivy'abapfafa navyo, ndeba ukuntu bimeze ngo navyo mbigeramo, ngo nanesheje umubiri waje n'umutima wanje, ngo navyo byose narabikoze, ngo ariko byose nasanze ari ubusa, ngo ubusa gusa, ngo niko kwiruka inyuma y'umuyaga. Aravuga ngo wibuke umuremyi wawe ngo mu minsi y'ubusore bwawe, ngo iminsi mibi itaraza n'imyaka ngo itaracanamo, ngo utangire uvuge ngo ibi bintu ngo sinejejwe navyo. Aravuga ngo ibintu byose birarushe kandi n'abantu bararushe. Tumuve Bwana toko. Haleluya. Ayimidiwe babamire. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Yesu ngo araza, umva nkubwire mwene data, nta kindi kibabaje umutima w'Imana nukuntu yakurinze iyi myaka yose, uyicamo yarakurinze. Dawidi yaravuze aravuga ngo Mana ngo ni wowe mwungeri wanje, aravuga ngo sinzakena. Barasifiwe sana. Hari verse zifasha hariya mu gitabo cye, yaravuze ngo iyo nyuze mu gikombe cyitwa baka, iyo nyuze muri icyo gikombe cy'urupfu, iyo nyuze mu gikombe cy'ibibazo, ngo henshi kubera ndi kumwe nawe ngo gihinduka amasoko.
atukuze vavamire. Hallelujah. Hari byinshi waciyemo kandi ubicamo ijuru ryari ko rikubona. Isi ishaka kukumira, isi ishaka kutabaho, isi ishaka kutarangiza, ariko Uwiteka yabihinduye imigisha. Uwiteka yabihinduye imigisha. Ubicamo ahari ibibazo haba umugisha kubera ko yaratwimanye. Haleluya. Yaratwimanye uwo Yesu inshuro ibihumbi n'ibihumbi kandi sibanga barabizi ejo bundi yaraturamiye. atukuze vavamire. Amen. Ikintu cya mbere ngo yaje ari umurinzi, ngo aze ari umurinzi ubasha kuturinda. Yesu ngo yaje ari umurinzi wa Yerusalemu. Kenshi abantu benshi babayeho batazi ubugari bw'Imana, ariko uburyo na igufite Ikubundikiye. uburyo Imana ikurinze, uburyo Imana ikubundikiye, wobimenya woyishima mu gitondo na nimugoroba. Ndiyo. Wobimenya wovuga byinshi Cyane. yagucishije. Kandi nta kindi kintu ngo Imana ikunda, ngo ikunda ni ibintu kabitatu. Ikintu cya mbere ngo Imana ikunda umutima uzi imbere yayo ufite ishimwe. Amen. Bwana sifuwe sana. Amen. Ngo iyo haje ishimwe, amashimwe arimo ibice bibiri. Hari amashimwe amwe dutanga ayagakurura imitima ya benshi, bakumva uwo Yesu nawe bomushima, bakumva iyo Mana nayo yakoze ibikomeye, yakoze ibikomeye. Baguhe mikrofone papa, baguhe mikrofone. Atukuze vavamire. Maze mureke mwumve. Narababwiye ejo bundi hirya y'ejo, narababwiye ngo umuntu amenye icyo ashoboye. Bazure umuhamagaro ni muremure twadukura ibindi. Umuntu amenye icyo ashoboye. Iyo wamenye ikintu washoboye tuzuyo. Ariko ikintu cishe abakristo b'ubunyine nuko ikorera icyo adashoboye. Icyo ashoboye akakirambika, yamara agafata icyo adashoboye, hanyuma kikamunanira. Twamara tukamugaya, twamara kumugaya tukamugaya kandi yari afite icyo ashoboye. Iyo umuntu amenye icyo ashoboye aba yatoye kirari tazayo, kandi azagira umugisha mu cyo ashoboye. Icya kabiri, iyo umuntu yamaze kumenya icyo ashoboye azamenya n'icyo bagenzi biwe bashoboye akakibubahira. Atukuze vavamire. Hallelujah. Ayimidio vaje. Hallelujah. Abaririmbyi Kike simili maye. mushoboye kuririmba, mubikorana umwete, mubikunze kugira ngo muzahabwe umusaruro. Amen. Igihe cyose uzumva uzoshiramo ibiguzi, igihe cyose uzumva kuzoshiramo ibindi, icyo gihe ntangororano uzobona, uzoruha icyo yakikuvemo, ariko ntihagire ikintu na kimwe usarura. Ariko igihe uzomenya umurimo wahamagariwe, Imana impano yaguhaye ukayikoresha neza, icyo gihe uzobona umusaruro, ndetse uzogera ku bana bawe, ugere ku buzukuru bawe. Utagihari usigara ivuga imigisha. Ayimidiwe vavamire. Amen. Amen. Asa ngo ari uwo kubabundikira, ari umurinzi wabo, ubarinda ingorane. Arababwira ngo ye nimutahure, mubimenye ko ari jewe waje, mumenye ko ari je. Kandi ngo mfite ikintu cyari cyabatangaje. Barazifesa. Amen. Umunsi umwe ngo abantu baravuze ati yeme aha haciye umugabo karigisha, aha haciye umugabo karigisha. Noneho ngo basanga umugabo umwe ngo yegamiye igiti, ari munsi y'igiti ngo aregamiye, ngo basanga yegamiye igiti. Ati hariya hirya hariho umusore witwa Yesu karakora imirimo n'ibitangaza. Ngo arabaza ati se uwo mugabo avahe? Atava hari i Betelehemu niho avukira, n'umwana wo kwa Yosefu. Atariko ndumiwe n'ukuri kw'Imana. Ati Yosefu hariya i Betelehemu hova umuntu ubwiriza hari barazifesa. Amen. Ariko ngo bimwanga mu nda, aravuga ati reka naje mvigirire. Nataniyeli ngo atera intambwe araza, ngo ashike, ngo aramutegera Yesu. Yesu arabwiriza, ariko Yesu yakazafasha we. Yesu ni umugabo wafashe igihe cyiwe agikoresha uko cyari kingana, kandi asuza izamuzanye. Amen. Nta mission nimwe yataye. Hari abantu benshi Imana yatumye hano ku isi, ntiwaje wumve ko utaje uri ikintu gusutumya. Izina ryawe yaravuze ngo nakumenye kera ukiri urusoro Munda ya mama wawe nari nkuzi, nakuremanye umugambi, kandi nari nkuzi kuremana n'umugambi.
ndagutoranya barasifuye sa Hallelujah. niyo mpamvu utaje hano ku isi ngo uze gusa udafite akamaro na kamwe waje ufite misiyo kandi iyo misiyo ufite ugomba kuyibaza ukabaza ngo mana atukuze bavamire Amen. ukabaza ngo ni wowe wampamagaye kandi utuma kuri ino si mpa misiyo ni iyihe misiyo jewe shoboye iki niki nobasha gukora kugira ngo ngendere mu mababa yawe Imana himbazwe cyane niki nobasha gukora abenshi impamvu bayoba nuko batayoboza inzira atukuze bavamire Hallelujah. impamvu benshi bayoba ntibayoboza inzira ntibazobayoboza inzira ngo bamenye inzira yo gucamo Nehemiya yaravuze ngo yewe mureke tugume hakora aka kagezi kava tubanze dusenga iminsi 3 tuyoboze inzira tubaze Imana atukuze bavamire Amen. ayimidiwe Jehova Jireh Nataniyeli ngo ashika arafashwa mu mutima we ngo afashwe gucya mu mutima ngo abwira Yesu ngo ubugine naje ndagukurikiye mbaye umwe nawe aravuga ngo da nakumenye ngo nakumenye na cyagihe wapinze ngo uhagaze munsi y'igiti twese maricyo haleluya Uwiteka yarakubundikiriye guhera mu kwezi kwa mbere gushika uyu munsi Uwiteka arakuzi azi n'iminsi yawe iri imbere niyo mpamvu ntugire ubwoba tutinye icyo bihe urimo ibyo wawucamo Uwiteka ari kumwe nawe arakubundikiye twese maricyo haleluya Tandis la supérieure de la chambre de l'Église. kandi genera umuntu wese kandi abantu bose biranditswe biranga farasifuye sana ayimidiwe bavamire Petero ngo yose umuriro kota gusa umugore umwe ati iyi position yo kota ukuntu no muntu yicaye yagendanye na Yesu ateto ava ku muriro ngo atera intambwe undi ati atukunta ateye intambwe ni kuriya abagendanye na Yesu ni kuriya bazamera ati nimugende iyo ngiyo undi ati yeme ijwi ryiwe barasifasa undi ati ntimwumvishe utaratibu yo kuvuga reba ukwegere mubwire ngo se uri mu kuvuga gute uri mu kuvuga bakavuga ngo ni umukristo
wari wavuga gutya bakavuga ngo uyu ni umukristo, watera intambwe wagenda gutya bakavuga ngo aba ni abakristo. Barazivuye sa wicara gusugiye ugiye no kwicara kugira ngo position wicayemo bakavuga ngo uyu ni wa Kristo. Tembea na Yesu. Barazivuye Tembea na Yesu we. Ai midiwe baba mire. Petero ngo yamahunga umuriro. Aravuga ati uwo bamahungira ngo uriya mugabo ugenda ariko twabonye wagendanye nawe. Baramwitegereje. Umva mbabwire bavandi. Barazivuye sa. Ese twebwe abakristo twamenye Yesu Kristo akaba tubundikiriye umwaka wose. Iyo twicaye niyo tuhatuvuga niyo tuhatugenda, abandi bantu batemera Kristo baza babona ko turi we kwera. Abandi bantu batemera baza batwitegereza n'intambwe duteye bakavuga ngo aba bandi ni abakristo. Barazivuye sa. Abantu benshi ubunyine bashaka kuvuga ariko tibashaka kumva. Kandi iyo havuga azakenera ngo mwese mwicare mu ntegere gusa, ariko bagereye abandi bahabavuga iwe akanga kumva. Ariko byari bikagombye kugira ngo twebwe tuvuge bukeya ariko twumve cyane, hanyuma ibikorwa byacu n'imirimo n'imbuto twera ivyo zonyine arizo bigenda byivugira. Haleluya, haleluya. Tudatangaye barazivuye sana, tunatangaye imirimo waba uhari udahari izisigara ivuga. Nimonima imirimo izisigara ivuga, aho wagiziriye neza, aho wakoze neza, ivyo wakozemo neza biza bisigara bivuga. Habe niyo wowe utagihari n'abagukomokamo bazavuga ngo iso yari umuntu muzima, nyoko yari umuntu muzima. Barazivuye sa. Amen. Mundebere mu maso mubwire ngo urabundikiwe n'Uwiteka. Barazivuye sa. Mubwire ngo Uwiteka arakubundikiye. Barazivuye sa. Tiva. Diweze manisho. Helas. Hallelujah. Atukuza baba mire. Haleluya, haleluya. Niba Uwiteka arakubundikiriye, yewe erekana imbuto, garagara ushira ubwo ushime gusa, uzi imbere yawe uvuge ngo uzahora ashima Uwiteka. Urarizwe ingabo zigenda tawagukora. Afimidiwe baba mire. Ejo abo twaganiriye twaravuze. Ejo twaganiriye twaravuze. Turi kumwe. Ejo twaravuze turavuga ngo tuba barwanyi ba none bakamiritse. Duhinduka barwanyi barwana bakamiritse. Kandi batarwanya abantu. Barwana Satani. Kuko Satani ntampuhwe na rimwe adufitiye. Umva kubwiye Uwiteka yarakubundikiriye, ariko igihe ushogotse mu mababa yiwe Satani aragufite. Munyumve we. Ai midiwe baba mire. Amen. Haleluya. Uwiteka yarakubundikiriye uyu mwaka wose guhera mu kwezi kwa mbere gushika uyu munsi. Yewe komeza wibere mu mababa ye, komeza ushime, werekana imbuto zimunezeza. Amen. Kugira ngo agume kurinde. Amen. Kandi yaraturinze n'uyu mwaka azakurinde uza 2026 zahinduke mu buzima bwawe. Aturinda buri munsi n'ibitero bya Satani. Urumurengezi wacu uri gihome cyacu. Turaryama twisi. yo. Twese mane. Ibintu bitatu vyerekana abantu babundikiwe n'Imana. Bitatu vyerekana abantu babundikiwe n'Imana. Ikintu cya mbere bagira ijambo. Bagira ijambo. Bana ujasiri. Baza bategeka. Ntabwo baza bategeka. Barazivuye sa. Ikintu cya kabiri ntabwo babagira, kuko bazi uwo bagendanye. Imana himbazwe cyane. Ntabwo banabukeya bagira, kuko bazi uwo bicaranye nawe. Yewe niyo aciye ahantu hari abanzi, niyo aciye ahantu hari ibibazo, niyo aciye ahantu batumva, ariko kubera azi uwo bari kumwe, azi uwo bagendanye, azavuga ngo ndahaca, azavuga ngo ndabicamo, nzi uwo turi kumwe. Umva pastor. Amen. Atutingisiki atubabaiki.
tunasonga mbele, tunasonga mbele, tunasonga mbele. vuga gutyo papa, Tuheze manisho. Tukupe Bwana tu. Bwana tupenda. Baba bafite ijambo. Ariko zatangaza n'abandi. Zambona abantu bagendanye na Yesu. Muzi Yosuwa ntiyigeze asengere ngo yamavuga gusa ngo wazubaho. Ndabona urugamba rwakomeye. Wazubawe hagarara. Nawe wakwezi hagarara. Mbanze nkora akazi hanyuma murabona ndabona kubahangura. Umva ukuntu biza bibera ngo ijuru ryaritegereje ribona nta programme y'amasengesho yahabaye. Biravuga ngo ariko kubera Yosuwa tumushigikiye. Bapetini muhagarare wazubawe hagarara wubahege ibyo yavuze nubundi yabikoze ntitumavuga iruhande. Barase pesa Amen. Bwira kwegere ngo gira ijambo ari Yesu Kristo uri kumwe nawe. Mana hebazwa cyane. Icyakabiri we kugira ubwoba. Abakristo bubunye bagize ubwoba buramutera bumutera mu rugo akantu kose kamukuye umutima. Ubwoba bwonyine ubuzima bwaramuhangaye kandi Satani yabonye nta yindi ntambara yo gushoboza niyo ubwoba akwereka ko ubuzima buhenze akwereka ko Satani n'abazimu n'abadayimoni bakurerekeje kukwica ariko ntiwemere ko izo bikugera uvuge ngo mfitongeza nawe. Ntabwo banamba tugifite mwami Yesu arazize. Icyanyuma Bwana sifiwe sana. Amen. Ni kutangaza injili. Mubwire abandi. Mubabwire harababuza amahoro. cyane. Mubwire abantu ko tubundikiriwe na Yesu. Imana itubundikiriye ayo makuru muyatangaze. Muyabwire abandi. Harababuza amahoro. Kandi ni souvenir badusigiye abere. Badusigiye souvenir imwe. Ivuga ngo mbasigiye amahoro. Kandi ngo ayo mahoro tawisi numwe uyatanga. Ariko ngo jewe nyine nije yata ayo makuru muyabwira abandi. Bwana sifiwe sana. Ayo makuru muyatangaze abantu benshi babimenye. Ubabwira amakuru ngo je mfite wo tugendana kandi ngo yamaze ubwoba. None namwe ni mumwizere ni Yesu wenyine. Nimba ushaka kubaho mwiza mu mwakuza n'uyu mwaka dore ndiwe kandi nahindutse. Bwana sifiwe sana. Kandi nizaje zarahindutse kube natahuye imbaraga n'ubushobozi bw'Imana. Mufe hasi dusenge. Turarizwe Umugabo ukomeye tawadukoraho turi mu maboko turarizwe umugabo ukomeye tawadukoraho atukuza babamire. Hariho benshi basoza umwaka batangira undi afite amayitaje afite ivyo yifuza ko Imana imukorera ariko imva kubwira antuzo busimbutse banza utahura amashimwe n'imbaraga uyishimire uyereke icyo yakoze uyereke n'iki ikomeje kugukorera nyuma uyibwire ngo ibi wakoze ndifuza ko uyu mwaka ntangire hari ibindi bishe yumve ko utahura Imana nibona gutahura kandi simple izakugirira neza. Ayimidiwe bababire. Amen. Imana niyumva gutahura kwawe no kumenya izovuga ngo uyu muntu buriya umuntu ushima no umuntu mwiza cyane. Amen. Iyo uhaye umuntu akaza gushima uzubona ko hari yabifatishije agaciro. Imana yakurinzira kubundikira uyishimire uyisabe uyitangire ituro uyibwire ko wakoze ikintu gikomeye hanyuma undi mwakoze Imana izakugirira neza. Turaseze mwami Yesu turagushima. Ni wowe uhambaye cyane. Hadira sipera ero. Bizatonda ni soki sala akire. Alo, kirimerita na antro de medalari sampere de grosh. Ni wowe ubizi. Wakoze byinshi kubagaragu bawe. Wakoze byinshi batari gushobora. Wakoze byinshi batahuye n'ibitekerezo byabo. Warize intambara nyinshi. Warize indwara nyinshi. waratubundikiye uyu mwaka wabundikiye ubuzima bwacu. Uyu mwaka warinze ubuzima bwacu. Ntabwo bwigeze. Uyu mwaka wabanye n'imiryango yacu. Ntabwo bwashize. Uyu mwaka wagendanye natwe. Ntabwo bwashize. Waratwambukije. Hari igerageza waducishijemo
wakoze hari ibikomeye ibibazo wadusimbishije, tutari gushobora. hari intambara waturwaniriye, mwami Yesu hari abadayimoni wasenye, turaguhamagaye, hari abari inyuma yacu batwikuyeho, turaguhamagaye, wakoze ibitangaza, wemere wavuganye natwe. wumve isengesho andira sipera igredera uhindure kora imirimo n'ibitangaza. Benshi bagushima, benshi bavuge gukomera kwawe, benshi bavuga imbaraga zawe, benshi bazamura ishimwe. Ndagushima uhoraho, uri Imana yumva, uri Imana ikora ku mabona y'ijoro. Girira neza umugaragu wawe, mubere igisubizo, mubere inyishu. Mwami Yesu usubize kugira ngo amashimwe n'icyubahiro ariyo bazi kugaragara ko mu izina rya Yesu Nazareti. Amen. Dukomere Imana amashyi menshi. Mwicare nganire yarahagurutse, sinzi icyo yaragiye gukora. Kibazo uratasha, garuka icara hariya gatoya, ndabizi ko utamungagara. Dukomere ijambo ry'Imana amashyi. Haleluya. Tondewa iri jambo niryo dufite ry'uko